Ehe, haha. Waswahili wanakuambia tenda wema usepe zako. Amajambo ya Satbi mu kiganiro Icirori canje kumbonesha kure Buja TV biragaragara yuko ari ikibazo kimwe gikomeye. Umve amajambo ya Satbi aho yemeje ijana kwijana yuko DJ Pole normalement ngo ntafasha abaririmbyi ahubwo yarasanzwe ari umu businessman. Ati koze atari kuvuga ati Sat ya profise Sat ebana numvise ngo ufise kolabo na Medi Medi yambwiye ngo tuzomusange muri Tanzania ndashaka kugenda next week ndakuripia tiketi ndakurihira vyose bro iyo ngo numfasha uko ngumfasha koze kumfasha kandi general because nzi is a great man arankuriye afise abana nta nakime nagiye ndamuburirinde nta nakime navuze ibi c'est la première fois nimba tayi deuxième fois ndabivuze because kubaha and he's somehow amuna gusumba gashifre gato rubaha gato so ndasubiramo DJ Pole ntago afasha abaririmbyi DJ Pole ara profita abaririmbyi haya sasa wayumvise Satbi ati DJ Pole dukuri DJ Pole nta bufasha buhari ahora afasha bamwe mu baririmbyi ahubwo naga profit ni commerce anatoa kitu ili apate kitu. Mu bisanzwe ugiye kuraba nta umuntu atanga ikintu kugira aronke ikindi, sivyo? Umuntu urashaka kumuha umuntu amafaranga ibihumbi 10 utizera yuko azagusubiza bya bihumbi 10 mugabo ico aguha ujya muntu nugushima. Sawa? Uno munsi Big Fizzo ari mu bantu ba reconnaissant yuko DJ Pole yafashije Big Fizzo. Indirimbo yaramukoreye indirimbo y'amasanamu. Kidumu Kibido ari reconnaissant yuko yafashijwe na DJ Pole. Chris MB nawe nyene ndabizi neza yuko ari reconnaissant yuko yafashijwe na DJ Pole. Vanessa Ise nawe nyene yakoze uko nyene abwira yuko naho akazi k'umuziki akavuyemo DJ Pole yibuke yuko ari we muvyeyi. No kuvuga yuko aba bose bari reconnaissant yuko DJ Pole yabafashije. Satbi wewe ati kuvyukuri ntiyafashije na kimwe ahubwo yagize profit ngo niwe yarondeye connection yo kuhura na Medi ku ndirimbo Beautiful bakoreye mu gihugu ca Tanzania gushika bitarakorerwa amasanamu vyaranse. Tugaruke gato muri industry music neza na neza. Iyo habaye record label baradegaja amafaranga bagaha umuririmbyi bagashira umuririmbyi mu gukora audio, mu gukora ama media tour, mu gukora video. Ariko ugaruke wibaze wewe umukunzi uri kuranyumviriza, iyo umuririmbyi avuye muri record label hahomba nde hunguka nde? Reka ndakubwira ukuri ico umenya coco uwa mbere ahomba ni record label. Nico gituma abatanzania kugira uve muri record label hari amafaranga bisaba ko uriha. Yeye amafaranga bisiguriki ni wa mutahe washigushirako ukiriyo ubasubiza kugira bya bikogwa byikwitirirwe wewe. Ariko naho uriha amafaranga menya neza wewe muririmbyi ujya muririmbyi avuye muri rya record label canke avuye kuri ujya muntu hari sanzwe amufasha niwe yunguka. Iki ni kubera yunguka izina abantu ko bamaze kumumenya ni kintu gikomeye. Kwisi hari ibintu byinshi abantu barondera mugabo menya yuko kuvugwa neza no kumenyekana biri mu bintu bituma wewe uronka uburyo, uronka ubugari, uronka kubana neza n'abantu, sivyo? Nimba bavuga yuko ataba boss bahari, aba boss barakonta barakalikira. Uno munsi bafashe 10 million akashira kwa Satbi iyo 10 million we ku kwezi urashaka kuyagarukana. Wowe ushaka ko bagufasha gute? Ushaka yuko habe ubufasha gute? No mu gihugu ca Tanzania no bihugu by'abazungu nta muntu aza gufata ngo jewe ndafashe 15 millions 10 millions ndashize ku muririmbyi. No, avuze ati ndacreye studio ize gufasha abaririmbyi. Hari umuririmbyi aja kuririmba gratuit, agufashije akubwira ati genda uririmbe gratuit. Nuko nivyo nibaza le secteur musical
no kuvuga ko hari ibintu muri secteur musicale ari donné ndaguhaye ndarekipera quelque chose naho ahomba mugabo arekipera reconnaissance arekipera kumenyekana arekipera kubahwa yuko ari umuntu afise igikorwa kanaka yafashije canke yagize support ku gikorwa kanaka kugira kiduka. Uno munsi tugiye guharura abantu bakoze ibiteramo bikomakomeye mu gihugu cy'u Burundi baruganije ibiteramo bikomakomeye uramubonamo DJ Pole ahari. We nshuti yanje usanzwe ukurikirana ubusesanguzi bwanje wibaza yuko il est vrai Sarabi aya majambo yavuze nayo ukuri wewe wovyita yuko DJ Pole nta na kimwe yafashije ari umu businessman? Nyandikira muri commentaire nawe ico wibaza. Nyite Ndimu canke Sule Sindimu ugire subscribe ugumane nanje.